Messi cael ei ddal yn cysgu o'r bas na tu cefnydd o Dan Williams ar ei droed chwith ar ergyd. Joel Torrance ar arbediad. Messi cael ei ddal yn cysgu. Dan Williams yn gweld y cyfle i dorri mewn. Ergyd digon awdd yn y diwedd i Joel Torrance. Holden yn 8 munud o'r hanner cyntaf weddill. Mildiodd nhw'n hwyr yn yr hanner cyntaf yn erbyn Gaernarfon. O'r noswyl Calan. Beirniad allan, Cones yn ffigio fyny, ergyd gan Cones. Ac yn gorau cael ei delio. A hi gyda dwrn dros y trawst gan Joel Torrance. Oedd cynnig, neb yn cael Cones i lawr ar bel yn chwifio yn yr awyr. Gwaith da gan Ibrahim. Dwi'n allan ar dir y chwarae. Jeffries rwan yn brasgamu mlaen dan bwysau gan Mendes. A hefyd dros White, mae'n heibio i ddau. A crymanu'r bel heibio'r postyn. Nath y Bala i gora i dynnu fel awr. Oedd yn gryfach na'r ddau chwaraewr. Ac yn ceisio crymanu honna tu mewn i'r postyn pella. Holden yn codi ben, chwilio am Jordan Williams ar y postyn pella. Williams yna yn ymestyn. Heibio'r postyn yr ath i mi oedd Torrance yn poeni am honna. Oedd hi'n bas wych gan Rory Holden. Williams yn amseru'r rediad. Bron iawn yn berffaith. Bron iawn yn fawr i Seintiau Newydd ar y blaen. 5 munud o'r ail hanner di chwarae. Brobl yn chodi fyny tuag at y cwrt 6. Yn dod i mewn ar y postyn pella. Oedd Rory Holden. A mae o wedi roed y Seintiau Newydd ar y blaen. Marcio llac iawn gan y Bala. 4edd gol y tymor yma i Rory Holden. Pawb mwyn lai yn y cwrt 6, mewn â hi, tuag at Will Bell. Mae'r Bear yn rhydd, mae'r cyfle i Nelson Digbo. Ac yw fewn 2 munud a hanner. Mae'r Bala'n gyfartal a Toma y Seintiau Newydd ac amddiffyn llac iawn. Yr ansawdd yn wych gan Louis Hall. A mae Nelson Digbo di rwyd y gol gyntaf yn uwch yngred Cymru. Gig gornel Sam Billington. Mewn â hi tuag at y postyn pella Toma. A mae'r Beirniad yn dod i mewn gan Digbo. Harry Dean sydd yn o bel yn rhydd. Mae'n cael ei chlirio gan Jordan Williams. Nôl allan. Mae'n dod i Billington. Unwaith eto mae'n dod i mewn tuag at y postyn pella. Toma bod yn beniodd allan. Digbo ar y postyn pella. Harry Dean bron a manteisio ar y briwsion. Yn rwsyd neu gilydd. Mi gliriodd y Seintiau Newydd y bel allan o'i cwrt Cosby. Williams. Pas i mewn i Chiselwich, y ddau'n cyfuno dda lawr y dde. Dan Williams tynnu nôl tuag at Isaac Jeffries. Mi nath Harry Dean ddigon i daflu dyn o'i flaen o. Do'n am bell i bio'r postyn. Williams a Chiselwich yn gwaith da lawr y dde. Mae ddim yn creu cyfleon rwan, Seintiau Newydd. A rwan mae'n agor allan am y gyfle wrth ymosod i Isaac Jeffries i'n ryddhau. Jordan Williams di cefnu Will Bell. Torrance yn hannar dod ar ergyd. Yn cynnysu dwylo Joel Torrance ac dros y traws am gig gornel. Gwrth ymosodiad sydyn iawn gan y Seintiau Newydd. Oedd hi werth cynnig gan neb yn y cwrt Cosby gan Jordan Williams. Brobl. Marshall yn pwyntio fel ddill am angen y bel na. Mae'n cyrraedd Marshall. Di'r ansawdd gan fo i bigo i ddyn allan yn dimau. O, mae'r bediad o didog o beniad. Rory Holden gan Joel Torrance. Mae honna yn arbediad ragorol. Y matab yn wych. Joel Torrance. Ond yn bas dda, ond y cyffyrddiad Jeffries i'm yn gorau mewn Marshall. Di mynd i mewn, mae Marshall yn derbyn y bel rwan. Oedi ei groesiad. Mewn tuag at y postyn pella. Dros di ysgwydd am engafn yr oed. A mae'r Seintiau Newydd yn ôl ar y blaen ac amddiffyn i'r Bala ar chwal. Ryan Brobl yn acrobataidd. Gyda 9 munud o'r 90 yn weddill. Dreid y pencampwyr yn ôl ar blaen yma ar Neuadd y Parc.